Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College iga egokwarigania ase eintake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeria bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class eight gose form four batachieti chi universities, Acha teiyo babere isiko, ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chicourses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa n'eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Oirire buya naende omwanche omorigereria, karibu sana, rituko eri iga ria Jumatatu, karibu sana ase ekeunga chinsa isano na ibere chia bono omogaso, ekero torache gosanga naye korwa iga ase egeteseni kiao bwanchete kia Getembe TV, Facebook naboigo YouTube, nyara kobwatia ekeunga buna Getembe TV. Nkorokwa Matilda Obaigwa Veni Nyaboke korwa ase ebimanyerio, karibu sana erinde tonyare kwemanyia aria agenderete ime y'ense ya Kenya ase enchera ere ey'obweng'e kegima. Na gochaka nigo bono omorai bw'ense omosike William Ruto bono anyare koboria abanasiasa abwo babere gose egati ya baria bakoraria siasa chi'obogesaku, siasa chi'okobagana abakenya banyare gwetanga korwa ase siasa embe naboigo banyare gotwara ekerenga ki'ogoikerania naboigo kobakorera abananchi amagenderero. Kagokwana aya iga korwa ase ekaunti eria ya Nyeri rituko ria igoro, nigo omosike William Ruto bono anyarire kobora buna nere buya gokeyia siasa chinyinge naboigo kobeka abakenya amo naboigo koreta obwanchani ase egati y'abakenya. Ile siasa ya zamani ya kubagua watu, ya kubagiwa sehemu ya watu wengine, ya kuacha wengine nyuma, ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuachane naye. Tuunganishe Wakenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, watu wa West Pokot? Si tumekubaliana umoja ni nguvu? So mimi nataka tushirikiane namna hiyo, na mimi nataka niulize viongozi, tuache malumbano jameni. Wanasema kwa sababu viongozi wengine wanasema huyu anataka kunyoshea vidole huyu, huyu anataka kutoa macho ya ule, ule anataka kutoa macho ya huyu. Mimi nataka niwaeleze, an eye for an eye made the whole world blind. Tuachane na siasa ya kisirani na hasira na siasa ya chuki na siasa ya kugombanisha Wakenya. Tutafute namna ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza viongozi wale wengine wote, nimeona wale viongozi wengine nilikuwa na wachochea watafute namna ya tupange Kenya iweze kusonga mbele. Nimeona ati wako na, wako na mpango mara mbili, ati mpango yao ya kwanza ni njama against ati William Ruto, ati mpango yao ya pili ni kupinga ile maendeleo yote, sijui housing wanataka kupinga, sijui National Infrastructure Fund wanataka kupinga, sijui wanataka kupinga masoko, sijui wanataka kupinga universal health coverage. Sasa mi nataka niwaulize hawa viongozi, jameni, tafadhali, how do you benefit kama ati mpango yako yote you are just scheming and planning propaganda na fitina against an individual? Siku gani mtapata nafasi ya kupanga vile Kenya itasonga mbele? Mwancho omorigereria na ase ensemo eyende ekero bono abakenya naboigo aborokigwa abange bakoiranerera ase emeroberi yabo ya amasomo naboigo emeremo nigo bono abobisa korwa ase ekiombe keria kia National Transport Safety Authority kia NTSA bono banyare gosoa ase chipara ase chinsemo ao ime ya ense ya Kenya erio koringoria chigari chire para naboigo abarundi gose abantereba be chigari ao ao. Chingaki echi echio nigo bono banyare koboria abantereba bonsi bari bare ne chigari chitaikeranete gose chitari kobwatia amachiko banyare kwerusanania gose batige kobeka amagima ya abakenya ase akong'u nekero baboria abakenya bonsi banyare koba maiso ekero bare ase chipara matuko aya iga ekero emiroberio ya omwaka yachakire koiranererwa. Madereva wengine hawana driving licenses, zingine hawana classes za hiyo license, kwa sababu kama unaendesha gari 33 seater unafaa kuwa na license class D3. Kama ni 14 seater unafaa kuwa na D1. Kama mpaka 32 unafaa kuwa na D2, especially PSVs. So hiyo ndio kazi tunafanya. Pia trucks, tumeona trucks zina overspeed, tunaangalia kwa system because hatuwezi piga mguu juu. Tunaangalia kwa system, tunaangalia data transmission. Na kama ziko na issue tuna prohibit hiyo gari. We cannot regulate behavior ya binadamu ama morality ya binadamu. Kama unaona hufai ku overtake gari in a continuous yellow line, why should you overtake? Because you are endangering. Ama una overtake gari kama tano, most likely unaweza kutana na lori na ziweze kuleta shida. So as the student go back to school, as the members of the public go back to their places of work, ninawasihi my drivers wakuwe careful kwa barabara, kwa sababu tunabeba maisha. One life lost is too many lives. Kwa hiyo overspeeding nyingi ni magari za private vehicles, na tungependa kuwajulisha pia hao ambaye ni madereva ambaye wanaendesha hizi private vehicles wazingatie sheria, waangalie, wasome kibao, kama ni mahali pameandikwa 50 waende na hiyo 50, kwa sababu kuna umuhimu kwa nini iliwekwa 50, ndio tuweze kudumisha usalama barabarani sisi wote. Kwa hivyo kama unajua gavana zako haukuweka vizuri, tuliwaambia mfanye recall. Hizi gari zikiendelea hivi, tunaomba NTSA sasa wakue sasa tough. Si tuache hii story ya kusema tunazunguka, tunazunguka, tuna blame NTSA, tuna blame polisi na sisi wenyewe hatufanyi kazi ile inastahili. Ukizunguka sana uangalie kama sehemu nimetembea. Mishipi, safety belts zile zinawekwa si za standard. Mimi nilitoka Nairobi nikaenda nyumbani Western. Leo ndio ilikuwa siku yangu ya kurudi. So nimerudi, tumefika hapa, tumesimamishwa. So niko stranded, niko na familia yangu hapa. Sijui nifanye nini. Kwa sababu nastahili niwafikishe Nairobi on time, ni prepare mtoto anaenda shule. Mwanche omorigereria gotigana naye omowaziri bw'oborende bwaime omosike Kipchumba Murkomen nigo bono anyare korwa egekuru egetindi gochia ase bonsi baria bagenderete gokora oboonia naboigo obotumeki gose bagenderete korosia amariogo y'ogotindia ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Nigo bono atebire buna onde bwensi orachie kogenderera nemeroberio gose nebiasara ebio bi'oboonia naboigo okorosia kw'amariogo y'ogotindi nachie koimokerigwa egetambokero egetindi kie richiiko. Nigo arenge koyakwana iga ekero aikeranete ase omoyega bw'ekerorano ase chinsemo chinsemo chiria ase ekero anyarete goikerana ase omoyega bw'ekerorano ase chinsemo echimo ime y'ense ya Kenya. Mambo ya pombe na bangi na madawa ya kulevya. Nilipozunguka kwa jukwaa la usalama niliona kwamba nchi yetu inaendelea kuzama kwa mambo ya pombe, na wewe ulisema clearly na ukasema tena kama mwanzo ya mwaka huu that this year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug, drug abuse. And Your Excellency, we have strengthened the anti-narcotics unit by adding 400 officers. From the next week, Monday, IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the five, extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol kwa hii dunia. Kuna wengine tunajua majina yao Uasin Gishu, nilikuambia juzi Your Excellency. Mimi nataka bila kusema majina yao na mnajijua. Wengine wanatoka Elgeyo Marakwet hapa, wengine wanatoka hapa Trans Nzoia, wengine walizaliwa hapa, wengine ni Nandi hapa, na mnajua mnasunguka sunguka hapa mkiuza ethanol. Your days are over. They are over. Now don't say the president never warned you. Those days are over. We want to make sure that our children are liberated kwa mambo ya pombe na kwa mambo ya madawa ya kulevya. Your Excellency, mzazi, I want to tell this family, mzazi akikaa hapa chini kuona mtoto yake ameoa na kuolewa ni kitu kubwa sana in the present moment, lakini kuna watu wengine hawakunywi pombe, hawavuti bangi, hawatumii cocaine, lakini wao ni suppliers. Mwanche omorigere na ekero chisukuru chiaigoirwe nigo bono Omoreverend Evans Omolo korwa ase ekanisa ya All Saints Cathedral ime y'omochie o Nairobi bono anyare gosaba ewizara ye chisemi komenta abaibori amatuko kobua mono chiwiki ibere erio abaibori banyare kwearigania ane mono baria babwate abana bagosoa ase senior schools gose egrade ya ikomi. Nigo atebire okomentwa kwa amatuko nkonyare gokeyia gose nkonyare gosonsora Obotutukanu obwo bwabeire bw'okoenekiwa ase aborokigwa baria bataranyora chisukuru gose bachoreirwe chisukuru chiria bataganetie ase ekero bagochia ase egrade ekio gia ikomi. There has been quite a lot of problems in the placement of students joining grade 10 around issues of boys placed in girls' schools and girls placed in boys' schools and others placed in locations that are undesirable or difficult for the parents to manage. The CS for Education considers extending the period for reporting of grade 10 pupils by, at best, 2 more weeks to allow parents to navigate the murky waters of placement and switching of schools. We want to ask the Cabinet Secretary to further consider re-evaluating and redesigning the process of managing requests for replacements to other schools, which unfortunately is being done on the portal, which is jammed, is not working, declining. If in the interim to manage the ongoing crisis, head teachers and heads of institutions could be allowed to make those changes when parents go to apply for replacements that would then mitigate the crisis we have. Mwanche omorigereria kobwatekana nobotutukanu bogendererete koenekigwa ase aborokigwa bagosoa egredi ya ikomi, nigo bono oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Rigathi Gachagua nere bono agendererete komochia eserekari kobua mono goetera ase ewizara ye chisemi ase ogotakonya abaibori naboigo aborokigwa erio omoroberi oyio onyare koba omwororo. Naboigo chingaki echi echio nigo anyare kogikeria omoroberio bw'omosike William Ruto Bokoira ense ya Kenya goikera ebirengo bi'ense ya Singapore. Anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na maksi yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu wanasema ati anataka kutupeleka Singapore. Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya twende Singapore? Hala? Wakenya, mimi niko na plan na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Uguo niguo turenda gathekagire. Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani. Watu ya mlima wanakuambia hapa Kiambu, kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before utuambie mambo ya Singapore. Mwanche omorigereria ase oroboti oro notogokorera ekeonga chinsa isano na ibere chia bono omogaso, korende toumerane naende ase ekeonga chinsa ikomi chia rero omorogoba. Tobose gosika genderera gotigara ime ya Getembe TV, naboigo ogenderere koyechengera na kwegokia nemeroberio ere bosio. Nkorokwa Matilda Obaigwa Veni Nyaboke nere ogokoretera aya iga ase ebimanyererio naboigo Wales bakobwaterana matundero koretera chibicha neriogi ase enchera eng'ikeranu kegima. Genderera kobwatia emeroberio ere bosio. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College iga egokwarigania ase eintake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeria bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko, ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chicourses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa neserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia kogo komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe ebursary in full, into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basic